Sanibonani, molweni, ndiyanamkela ku-TV ngesiXhosa. Umseleki uthi into ka-number 5 isekhona njengakwisizini edlulileyo. Umacele ucele i-meeting nomseleku. Kwi-meeting ke uthe umangwabo usekhona. Sokhumbula kuba umangwabo ngulo wayethe yena uyahamba uba kuthethwa ngento yokuba kuzongena u-number 5. Uye wathi kumseleku yena akazotsho. Umbuze ke nangalento wayethetha intoba mabahamba bahambayo. Yena uzosala eyicenga, wambuza kuba naye na ukulondo na. Uye wathi ke umseleku yena into angayithandiyo kukuba kube khona abantu abafanele bacinga intoba bangcono kunabanye. And yena umacele uyalibala intoba anene wakhe wafelwa ngumfazi yena emthanda wabhubha. So umacele umxeleleke nange-meeting, i-meetings zakhe zine-tension ngoba kuhlukwana sekungavanwa kwi-meetings ezinayo and i-meetings zakhe azina-agenda. Beyihleka ke umseleku yonke lento. Kodwa futhi umseleku uyayimention into ethi yena akakufuni ukucontrolwa ngumfazi. And okwesibini ethi umfazi wendoda ehluphekayo ibulela ingxowa yetapila efika nomyeni wayo. Aze umfazi wesityebi athengelwe i-Mercedes Benz kodwa soze onele. Umacele uye wathi ke yena ke uphethwe kakuhle yena ngomseleku akaboni into erongo. Wabesembuza ke intoba kanti yintoni le uyenzayo kwabanye le yenza intoba bangaphatheki kakuhle ngokungena komnye umfazi ngoba yena akana problem noba kuze enye inkosikazi. And bede wathi ingaske lento ka-number 5 ide yenzeke ibiyenzeka okanye uba ayenzeki ingenzeki kugqithwe kuyo. Umseleku uthe ke yena akanangxaki nabafazi bakhe, qha into abayilwayo nabafazi bakhe kukuba efuna uthatha omnye umfazi. Umacele uthe ke uzocela i-meeting nabanye amakhosikazi ezoba nayo ke i-agenda ke. So bebehleka ke kumnandi nje. Umbali uvakashele umama wakhe uyomxelela ngalento kamseleku ngoba yena wayenesivumelwano nomseleku kodwa ngoku umseleku uyasophula. Umama wakhe uthe ke kumangwaba akanothi makashiye umtshato wakhe kodwa umuntu isihlangu sitya yena and ngeke athi makahlale emalahleni. Umangwabe ke uye wathi umama wakhe isithembu uyasazi noba yena engatshatelanga esithembuni kodwa yena uzalwa kwinkosikazi yesithathu kumkhulu wakhe. So isithembu khulele kuso uyasazi. Uye wathi ke umama kaMangwabe uyamfuna umseleku ngoba akagqibanga kwakhe njengoba sefuna omnye umfazi nje. Umbuze noba uyambetha na. Uthe ke umbali ewe undibetha enhliziyweni. Hayi ke umama ke uvele wamhleka ethi uyafa sisikhwele. Umakhumalo uyohlangana notata wakhe bancokola ngalento yoba umbali ethi waphatha kakubi umntana wakhe. Uthe ke utata ukhumalo yena ngeke acele uxolo, akho nto erongo awayenzayo ngoba wathuma umntwana and yena wayemthuma njengomzukulwana and waye right umntana onwabile azangabonakalise into engathi uphatheke kakubi. So iyamthusa eyoba wamhlukumeza. Bathethile ke nango-number 5 ongumakhumalo ethi ke tata iyamothusa yena lento ngoba kaloku abakwazi abantu babekhona endaweni enye bezalwa bonke betshata nendoda eyi-1 kodwa wathi ke uba mntanam uhappy wena nam ndi-happy kuloo ndawo enkuyo. Kanti ke umseleku beyimenshilile ke kuthobile intoba number 5 usekhona kodwa andikamzisi kuni animazi. Lufikile ke usuku le-meeting. Ahlangene ke amakhosikazi kukhona ke ne-agenda ke kule meeting. Umacele ke uthe mabajonge kwizinto ezikhoyo nezazikhona umuntu acinga uba kungathethwa ngazo. Qalile ke umakhumalo ethi kumbali kukhona into angazange ayithande wayibona seyibona kwi-TV uba yena azange monwabise into ba utata wakhe wathuma umntwana uba makayovula igate. Umbali uthe utata kaThobile wamhlukumeza umntana wakhe ethi
makayovula igate. And lonto yona zange imphathe kahle. Uthobile uthe wazi njani ngoba nawe wawungekho nje. Uthe ke weva ngompilo ngoba nguye omdala owayekhona. Uthobile ke wathi iyamothusa ke lento ngoba umpilo ngumntanakhe. So umpilo yena bazange amxelele epheleleyo asazi. Uthobile uthe uyabona uba uyamcaphukela utatakhe uMangwabe. And lento kuyacaca uba akakayidlulisi. uMangwabe uthe no akamcaphukeli uThobile kodwa ucaphukela into awayenzayo nawayiva seyithetha into ba wenza ntoni. uMacele ke uthe ke if imoto iyalunga uMbali sengababuyisela na abantwana emotweni. Uthe ke uMbali akasi. uMayeni yena uthe uba lento ayina solution mayiyekwe kanje kuba vele into yakwamseleku leyo zininzi izinto zishiwa kanje. Kuthiwe ke makudlulele kwenye into waqala wathi ke uMacele ingaba usaniphethe kahle na umyeni wethu. Hayi ke uMayeni beyihleka ethi ewe ethi uyambona noMacele kubuzwa uyaglowa babe beyihleka ke wabe sesithi noMakhumalo uyambona naye unezingalo zabo ngoku sebezokwaba naye inyama. Ibihlekwa ke ngabanye ngaphandle koMbali ovele wathi lento ethethwayo ayikho kwiagenda. Nje mato lento ithethayo ayikho kwiagenda. Baye bathi ke xa bezithethela ke kusho ukuthi akaphathekanga kakuhle. Kusacaca nje into ba akakabikho right uMbali.